Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kesempatan kali ini kita berjumpa lagi dengan video terbaru saya. Ya, saya ingin melanjutkan video seri pertama woodcraft, belajar woodcraft. Di seri pertama itu kita membahas tentang melukis wayang Kumbo Karno. Nah, pada kesempatan hari ini saya akan memotong ini menjadi bentuk oval, dan alat saya adalah scroll saw. Ini selain scroll saw bisa juga dengan jigsaw ataupun scroll saw manual. Untuk kali ini saya menggunakan scroll saw milik saya ini. Ini mereknya modern. Oke, langsung saja simak videonya. Jangan lama-lama. Oke. Kita coba dulu sudah nyala belum ini mesinnya. Oh, pemanasan dulu ya. Ini ada kerusakan guys, karena garisnya hilang. Saya paksa tanpa saya kasih garis lagi, ya rusak lah. Tak apa-apa lah, nanti tinggal